Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan bagi kita seberangkat, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang senantiasa kita berharap mudah-mudahan membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wa ayyuma imra'atin kharajat min dariha bighairi idzni zawjiha la'anat hal malaikatu hatta tarjiha. Melanjutkan kajian kitab Syarah Uqudul Jaim. Wanita manapun yang keluar dari rumahnya dengan tanpa izin suaminya, niscaya para malaikat melaknat wanita tersebut sampai ia pulang lagi ke rumah. Ai ila baitihi, pulang lagi ke rumahnya. Wa qala Utsman ibn Affan radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ma kharajat imra'atun min baiti zawjiha bighairi idnihi illa la'anaha kullu syai'in tala'at alaihi syamsu hatta al-hitam fil bahri. Sayyidina Utsman meriwayatkan, beliau berkata bahwasanya aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah seorang perempuan keluar dari rumah suaminya tanpa izin suami, mengecualikan segala hal yang disinari oleh matahari akan melaknatnya sampai-sampai ikan-ikan di lautan. Nah, ini ngeri lagi. Ma kharajat imra'atun min baiti zawjiha, tidaklah seorang perempuan keluar dari rumah suami bi ghairi idnihi, tanpa bepadah, tanpa beizin lawan suami keluar rumahnya, illa la'anaha kullu syai'in tala'at alaihi syamsu, mengecualikan segala hal di muka bumi yang kena sinar matahari akan melaknat wanita tersebut, hatta hitamu fil bahri, sampai ikan-ikan di lautan. Istri nang keluar rumah kada berizinan suami, kada bepadah. Namun pernah kita jelaskan di beberapa pertemuan sebelumnya, alangkah bijak dan baiknya suaminya itu memberi izin umum kepada istri, dalam artian berucap lawan bini, pian sayangai, contohnya. Bila hendak keluar rumah ada kebutuhan, kada papa keluarga ulun izinkan, walau kada bepadahan lagi, asal jangan jauh benar dan asal jangan kalawasan. Nah, itu izin mutlak karena. Sehingga keluar masuknya rumah istri kita karena kebutuhan itu kada ada kaitannya lawan laknat lagi. Itu suami nang sayang bini, itu suami nang bijak, nang bujur-bujur faham. Lain hanya suami nang kesetanan. Semakin bini dilaknat semakin himung, hapuk liur. Nah, itu arahnya bahlul. Beri izin mutlak. Makanya penting juga perempuan itu ketika dilamar laki-laki sebelum menikah. Bebinian nih, dengarkan gadis-gadis. Sebelum dilamar lakian atau ketika ada yang melamar dia,
cari tahu riwayat, karakter, kisah hidup lakian yang mencoba menghalalkan pian. Jangan-jangan timbul otoriter. Tahulah otoriter itu. Inya aja nang ampun aturan. Bagaimana cara mengetahuinya? Betakun lawan kawanan si lakian yang melamar. Betakun lawan tetangga-tetangga lakian yang melamar. Cari informasi. Kayak apa kesehariannya. Kayak apa inya di sekolahan. Kalau inya alumni pesantren, kayak apa inya di pesantren. Takuni guru-gurunya. Cari info bujur-bujur sebelum menerima lamaran lakian. Jangan imbah sudah melamar saikum muha pinakia tehyung. Tola tehyung buan sini. Pina bungas kayak Korea lakiannya terima langsung kada berpikir kayak apa karakternya, ringan tangan kada penampilingan dan sebagainya. Jalan rumah tangga berjalan parak setahun muha limpak rencak pukuli laki hanya beradu. Dari awal ketika inya melamar pian kada mencari info, cari info. Kemudian qalat ummul mu'minin Aisyah radhiyallahu anha, ya ma'syaran nisa, law ta'lamna bihaqqi azwajikunna 'alaikunna laja'alatil mar'atu minkunna tamsahul ghubar an qadami zawjiha bi hurri wajhiha ay ba'di wajhiha. Diriwayatkan dari ummul mukminin Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidah Aisyah berkata, ya ma'syaran nisa, wahai para wanita, ujar Siti Aisyah, wahai para perempuan, law ta'lamna bihaqqi azwajikunna 'alaikunna, seandainya kalian para perempuan ini tahu persis besarnya hak suami-suami kalian yang wajib kalian tunaikan para istri, la ja'alatil mar'atu minkunna tamsahul ghubara an qadamai zawjiha bi hurri wajhiha, maka niscaya salah seorang dari kalian sebagai istri akan mau menghapus debu-debu di kedua kaki suaminya dengan menggunakan bagian pipi wajahnya. Paham labian maksudnya? Ujar Siti Aisyah, babinian, ujar Siti Aisyah ini panutan bagi muslimat dimanapun. Ujar Siti Aisyah, oi babinian, ma'syaran nisa, jakanya nih buan ikam tahu bujur ganalnya hak suami itu yang wajib ditunaikan buhan ikam sebagai istri, maka kalian tuh hakun untuk menyapu debu-debu yang menempel di batis laki dengan menggunakan pipi wajah kalian. Seandainya ikam tahu besaran hak suami itu, ikam akan purun mau membersihi debu di batis laki dengan menggunakan pipi wajah. Ini batis suami nih, nah pian sapui pakai pipi. Saking besarnya hak suami, jar Siti Aisyah. Jakanya tahu. Tapi kebanyakan binian tempe. Artinya kada tahu. Lalu sekehendak hati kadang bersikap lawan suami. Jakanya tahu tuh aturan Allah Ta'ala akan gananya hak suami itu yang harus ditunaikan istri, maka bebuhan nikam para istri, jar Siti Aisyah, akan mau membasuh atau menyapu debu-debu yang menempel di kedua batis laki dengan menggunakan pipi wajah kalian. Wa fi sihah wa harrul wajhi bi dhammil ha ma bada minal wajnah. Arti dari hur dengan dibaca dham haknya adalah yang nampak dari bagian pipi atas wajah seseorang. Wa rawa al-Bazzar an Aisyah annaha qalat sa'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyun nasi a'dhamu haqqan 'ala al-mar'ah qala zawjuha
Qultu wa ayyun nas fa ayyun nas a'dham haqqan 'ala rajul qala ummuhu. Nah ini penting nih, ini problem yang rancak terjadi. Diriwayatkan oleh Imam Bazzar melalui Siti Aisyah radhiyallahu anha. Siti Aisyah berkata, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku pernah bertanya kepada Rasulullah. Aku pernah bertakun dengan Rasulullah, ayyun nas a'dhamu haqqan 'alal mar'ah. Manusia mana yang paling besar haknya untuk ditunaikan seorang wanita? Qala, Rasulullah menjawab, zaujuha. Manusia paling besar haknya untuk ditunaikan seorang wanita adalah suaminya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qultu, aku bertanya lagi, ujar Siti Aisyah, fa ayyun nas a'dhamu haqqan 'ala rajul. Lalu ya Rasulullah, manusia mana yang paling besar haknya untuk ditunaikan oleh seorang laki-laki? Qala, Nabi menjawab, ummuhu. Manusia yang paling besar haknya yang harus ditunaikan seorang laki-laki, baik statusnya bujang apalagi jadi suami, ummuhu, tetap ibu kandung dari si suami. Paham lah ya? Jadi Siti Aisyah ini bertakun, ya Rasulullah, manusia mana yang paling ganal haknya, nah harus ditunaikan bebinian. Yang harus binian itu bujur-bujur melayani dan bujur-bujur berkhidmat lawan manusia itu. Siapa ya Rasulullah? Ujar Nabi, suami bebinian. Suami si perempuan itu paling gana manusia yang wajib ditunaikan haknya oleh si binian. Batakun pulang Siti Aisyah, kalau lakian bang, yang paling ganal hak manusia yang wajib ditunaikan lakian mana? Siapa? Abajar Nabi, ummuh, ibu kandungnya. Baik statusnya bujangan lakian tadi ataupun sudah menikah dengan wanita, tetap ibundanya tuh paling ganal hak. Jadi begini, jangan sampai kita tuh dalam berumah tangga membentur-benturkan antara kepentingan kuitan lawan bini. Ini nasihat gesan lakian. Pian sebagai suami, sebagai lakian harus pandai dan pintar menjaga kestabilan hubungan antara pian lawan ibu kandung dan antara pian lawan bini pian. Jangan sampai ibu kandung kita bersoal lawan manantu sidin atau bini kita. Jangan sampai. Jangan sampai ada percekcokan antara kuitan kita, ibu kita seorang, mama kita, lawan bini kita yang mana tuh menantu oleh mama kita. Jangan sampai ada terjadi hal-hal yang kada nyaman. Artinya sang suami harus bijak, pian penuhi hak istri, jangan juga menelantarkan hak ibu. Pian ketika memenuhi hak ibu, jangan menelantarkan istri juga, seimbangkan terus, jadi kada kecemburuan. Jangan miring sebelah, lawan ibu karena berhimat memberi duit dan sebagainya, lawan mama seorang, bujur itu kada salah. Tapi kalau itu ternyata berat di hati istri kita, maka imbangi, bari juga istri kita, karena istri kita manusia. Walaupun secara aturan syariat ibu lebih diutamakan, tapi nangaran binian lebih-lebih nang kada sempurna keimanan istri kita, pasti kena berat hatinya melihat pian lebih condong melayani ibu kandung seorang. Lalu ia merasa terlantarkan padahal pian sudah menghalalkan si istri tadi. Imbangi, jangan sampai ada percekcokan. Kira-kira paham lah? Jangan ada pertengkaran mulut lawan bini gara-gara urusan ibu kandung seorang, itu jangan sampai kada baik gitu rumah tangga. Itu gesan lakian nasihatnya. Gasan babinian pula, jangan sekali-kali cemburu dengan mintuha seorang. Gasan babiniannya nih para istri, jangan sekali-kali cemburu dengan mertua sendiri, ibu kandung suami, jangan. Ketika
suami kita memberi duit lawan ibu kandungnya, lalu pian cemburu sebagai istri, banyaknya bangka. Ulun hendak juga lipstik patah, pupur tiis, ini dan itu kebutuhan anak tukar baju dan sebagainya. Kebanyakan pian memberi mama pian. Ulun kena hendak juga ujar nang dini. Ketika seorang istri berucap kayak ini, inya kada berpikir suatu saat pian pun akan berposisikan sebagai mertua juga. Pian bisa anak lakian. Ketika mana anak lakian pian tuha dewasa kawin, pian bisa minantu binianai. Kemudian minantu pian kayak pian sifatnya. Mairii hubungan pian lawan anak pian seorang, kayak apa perasaan pian. Nah kayak itu juga kuitan dari laki kita. Jangan beriri dengan hubungan baik antara suami kita dengan orang tua kandungnya. Justru support, dukung, karena itu bagian dari kebaktian. Jangan beriri. Tapi pulang nang laki harus maimbang. Nasihat gesan mintuhannya pulang. Tadi nasihat lakiannya, nasihat gesan si istri, nasihat gesan kuitan dari laki. Mamanya lakian. Pian sebagai mama dari anak pian yang sudah kawin, jangan terlalu jauh mencampuri urusan rumah tangga anak seorang. Karena itu memicu perkelahian internal antara menantu dengan anak pian. Jangan tapi banyak umpat campur, apalagi mau urusi masakan menantu. Kenapa mau masak hamid? Kenapa nih pina rigat dapur? Kan usah dikomentari. Tersinggung menantu. Kalau menantu pian imannya receh, lemah, memicu pertengkaran. Pian bulik ke rumah pian, laki bini berkelahi kena di rumah. Kenapa mama pian bocap kayak itu? Tersinggung aku dan sebagainya. Kadusa jauh-jauh mengomentari dan umpat campur rumah tangga anak pian yang sudah mandiri. Kecuali memang inya berkisah, ada minta pendapat dan sebagainya. Kalaupun minta pendapat, beri pendapat yang bijak. Jangan menyudutkan istrinya. Amun kayak itu kan cerai aja. Nah, itu kada pintar kuitan kayak itu. Cari yang terbaik, solusi dulu. Gesan lakiannya nasihat, bijaklah mengimbangi hubungan antara mama seorang lawan bini. Gesan si biniannya, istrinya, nasihatnya, jangan cemburu dengan hubungan baik antar suami kita lawan mamanya seorang. Nasihat gesan si mama, jangan terlalu jauh mencampuri ranah internal rumah tangga anak seorang dengan sang menantu atau bini dari anak kita. Kalau ini imbang menjalankan berataan, nyaman. Baik berataan. Itu penting dalam berumah tangga, wahinilah. Banyak ulun menemui di medsos itu nang ocehan-ocehan para istri nang seakan tertindas. Ada kena bebinian-bebinian yang imannya lemah mengolah status dan sebagainya di internet. Apabila engkau wahai suamiku tidak ingin istrimu gila, maka jangan terlalu sering berkunjung kepada rumah orang tuamu. Wah, paham lah ya? Nang istri mengolah status kata-kata di internet, wahai suamiku, jika kau ingin istrimu ini tidak menjadi orang gila, maka jangan sering-sering berkunjung ke rumah orang tuamu. Artinya binian ini merasa sakit hati kalau karancakan meelangi rumah mintuha. Kenapa? Anggapannya mintuha banyak pandir, omel, menyambati dan sebagainya. Gila aku kalawasan kalau karancakan ke rumah kuitan nikah. Hal nang kayak ini kada bakal terjadi kalau nang kuitan tadi bijak, nang suami bijak, nang istri kada cemburu dengan hubungan anak lawan kuitannya. Kalau sampai sudah di publik dibaca orang hal nang kayak itu, tuh rumah tangga tuh kayak kuburan. Ada nyaman rumah tangga tuh. Urusan internal dikisah-kisahkan di internet. Sampai ada kalimat, kalau ikam sebagai suami kada hendak aku nih gila sebagai istri ikam, jangan karancakan meelangi kuitan ikam. Gila aku kena aja. Saking stresnya nang kayak itu di-upload di internet. Lalu kena banyak yang komen. Wanita-wanita yang merasa ada relate. Oh ini sama kayak kasusku.
Betul sekali bun, jargana. Sama pada hang juga biniannya. Mau ngomen juga, betul sekali, aku juga gitu. Iya memang kadang mertua itu kayak setan. Macam-macam kena no komen. Padahal postingan tadi itu kada dilandasi ilmu agama. Postingan tersebut kada dilandasi hal yang bujur. Tapi karena memang keadaan di luar banyak binian yang kayak itu, nang hang sama pemikirannya, lalu sama-sama karena ada relate kesamaan kasus. Iya, aku juga gitu, mertuaku begini-begini. Ada lagi yang komen, iya begitu-begitu. Ada orang lakian komen bijak. Jangan follow akun ini karena orang stres semua aja. Nah, itu baik tuh. Membawai orang lain membenci Tuhan, bahaya nah itu. Hati-hati, jangan keluar ke medsos urusan internal. Selesaikan dengan kedewasaan dalam internal rumah tangga itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Salathatun la yaqbalullahu lahum salatan, ay la yuthibuhum 'alaiha." Rasulullah bersabda, ada 3 orang, ada 3 golongan yang Allah tidak menerima salat mereka. Tidak diberi pahala atas salat yang mereka kerjakan. Wala tarfa'u lahum ila sama hasanatun. Bahkan kebaikan yang ia perbuat tidak sampai ke langit. 3 golongan yang salatnya kada diterima, kada dapat pahala walau ia salat, dan bahkan kebaikan yang ia perbuat kada sampai ke langit, sia-sia artinya. Siapa aja 3 golongan tersebut? Yang pertama al-abdul abiq. Al-abdul abiq wa kadal amah. Hamba sahaya yang melarikan diri dari majikannya. Ay al-harib bila udrin. Hamba sahaya yang melarikan diri dari sayyidnya, majikannya tanpa udzur. Min sayyidihi hatta yarji'a. Dari majikannya sampai ia pulang kembali. Selama ia melarikan diri tadi, si budak atau hamba sahaya, selama itu salatnya kada diterima, kebaikannya sia-sia. Wa fi riwayatin ata yarji'a ila mawali. Riwayat lain menyebutkan sampai si budak tadi berbulik kepada orang-orang yang punya andil atau majikannya kayak itu. Wal mar'atu sakhitu 'alaiha zawjuha hatta yarda. Yang kedua, golongan manusia yang kada diterima salat dan bahkan kebaikannya sia-sia, seorang perempuan yang mana suaminya marah kepadanya sampai si suami memaafkan. Seorang istri yang suaminya sakhitu 'alaiha, marah kepadanya. Emosi, sarik lawan inya. Selama suami itu sarik terhadap si istri, selama itu salatnya kada dapat pahala, selama itu salat nang digawe istri kada dapat pahala, kebaikan nang digawe istri sia-sia kada terangkat sampai ke langit. Hatta yarda, sampai suaminya memaafkan, ridha terhadap si istri. Kasihan binian. Yang ketiga, as-sakran ay al-muta'addi bi sukri hatta yas'uwa min sukrihi. Golongan ketiga yang salatnya kada diterima dan kebaikannya sia-sia, seseorang yang mabuk dan sengaja mabuknya tadi. Hatta yas'uwa, sampai inya sadar min sukrihi, dari mabuknya. Selama inya mabuk, salatnya kada diterima, kebaikannya sia-sia. Kebaikan orang mabuk sia-sia. Lagi mabuk, teler contohnya, minum bir bulan. Adalah bir bulan, bir bintang. Mabuk, tiba-tiba bersedekah di kampung. Lagi mabuk. Kebaikannya tetap kada diterima. Kenapa? Mabuk masih. Walau berbuat baik ketika mabuk, tapi kebanyakan orang mabuk malah berbuat jahat. Rawahu Ibnu Khuzaimah, Ibnu Hibban wal Baihaqi an Jabir. La ilaha illallah. 3 orang, 3 golongan ujar Nabi
Salatnya kada diterima, kada berpahala, dan kebaikannya kada sampai ke langit atau sia-sia. Yang pertama tadi, budak atau hamba sahaya yang melarikan diri dari majikannya sampai inya berbulik lagi. Selama inya melarikan diri, sholatnya sia-sia, kebaikannya sia-sia. Yang kedua, seorang istri yang dimurkai oleh suami, istri yang mana suaminya syarik terhadapnya. Selama masih syarik, selama itu sholat istri tadi kada berpahala, kebaikan istri itu sia-sia. Yang ketiga, orang yang mabuk dengan sengaja sampai inya sadar dari mabuknya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, idza qalatil mar'atu li zawjiha ma ra'aitu minka khairan qat faqad hubita amaluha. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi bersabda, idza qalatil mar'atu li zawjiha, apabila seorang istri berkata kepada suaminya, ma ra'aitu minka khairan qat, aku tidak pernah melihat kebaikan darimu sedikit pun, ujar nang bini, faqad hubita amaluha, maka sungguh dengan ucapan istri tersebut, amal kebaikan yang selama ini dikerjakan si istri hubita, habis, ludes, jatuh, hilang barataan. Ai idza ankarat ma taqaddama lahu min al-ihsan fatujaza bi ibtali amaliha ay bi hirmaniha at-thawab illa an ta'uda wa ta'tarifa bi ihsani. Kapan ucapan ini diucap istri sehingga amal si istri habis berataan? Apabila maksud dari ucapan istri tersebut mengingkari kebaikan yang selama ini pernah diperbuat sang suami. Suami istri berumah tangga anggap 5 tahun sudah, 10 tahun enggak? Selama 10 tahun itu suami itu ada aja berbuat baik, nafkah jalan terus, memberi duit, nungkarakan baju, nungkarakan sandal, nungkarakan HP, memakani, menghidupi, menyamani, nungkarakan kipas angin, nungkarakan ranjang, bantal, guring tuh nyaman bini. 10 tahun tuh kebaikan suami banyak aja sudah. Tapi tiba-tiba setelah 10 tahun si istri berucap, ma ra'aitu minka khairan qat, wahai abahnya, oi lakiku, kada pernah aku melihat kebaikan darimu sedikit pun. Ucapannya mengingkari kebaikan yang pernah digawi laki selama 10 tahun. Niscaya dengan ucapan semacam itu, amal soleh yang pernah digawi si istri, ibadah-ibadah istri, hubita amaluha, habis, ludes, terhapus. Mengingkari kebaikan laki. Namun penyakit ini banyak di babinian. Banyak para istri itu seakan buta dari kebaikan suami selama ini. Tapi insya Allah bukan binian diduhat, insya Allah. Banyak terkadang terjadi dalam rumah tangga itu, sudah jalan puluhan tahun, selama ini suami itu memenuhi hak istri. Memberi makani, membajui, menyamani, melayani, membawai berjalan, ia juga bagus-bagus saja. Setelah 10 tahun berjalan, ada pertengkaran, perkelahian, terpicu hal-hal sesuatu lah. Tiba-tiba kadang istri itu kayak buta kakap. Kebaikan selama ini yang digawi oleh suami seakan hilang sirna gara-gara satu kesalahan dari suami. Anggap suaminya salah, cuman sekali. Tapi ketika sekali dia berbuat salah, hilang jasa-jasa suami selama ini.
Sampai-sampai mau ucapi ikam nih kada suah baik lawan aku. Banyak kejadian gitu di lapangan di luar sana. Khususnya para istri yang memang jauh dari agama. Para istri yang kada pernah disirami siraman rohani. Apalagi dimandii siraman rohani. Disiram jangan ada suah. Jauh dari agama, lalu apa? Kada pandai mensyukuri kebaikan suami. Sekali suami berbuat salah, ibarat nang laki memang salah. Contohnya apa? Membalas DM janda. Ada janda men-DM, hai cowok, dibalas nang laki, hai juga. Tak lihat nang bini, balasan DM, wah habuk langsung, ikam nih kada pernah baik lawan aku. Ikam nih penyelingkuh. Ikam nih pancela tumbus. 10 tahun kebaikan laki hilang berataan. Padahal nang laki uyuh becari duit sampai hakun mengereditkan kendaraan ke sanang bini. Nungkarakan bini Honda Beat sudah. Baju sudah. HP tilam nang baik, bebanta, bekipas angin, guring nyaman, mengorok hapulang nang bini. 10 tahun kebaikan laki hilang gara-gara balasan sekali. Nang laki hilaf, hai juga. Kalimatnya dikit ya, hai juga. Tapi nang bini karena kada ada kebaikan keagamaannya, emosi meledak-ledak, setan membisik, ikam kada baik lalu jadi suami. Hilang kebaikan selama ini. Yang begini ini dimaksud hadis, hilang amal ibadah selama ini nang digawi oleh si istri. Na'udzubillah min. Jangan sampai kayak itu binian. Kalau suami kita berbuat kesalahan, maafkan, maklumi, tegur dengan lembut, jangan kayak itu lagi kai. Kadusah pian mendm janda itu janda tuh di medsos saja bungas. Amun pian bertemu langsung kuridihan. Filternya tambah. Nasihati supaya nang laki, oh kada lagi aku selingkuh. Gitu. Jangan langsung dicemooh, dicaci laki sampai melupakan kebaikan selama ini. Fatujaza biibtali amaliha ay bihirmaniha at-thawaba ila an ta'uda wa ta'tarifa bi ihsani. Gara-gara ucapan istri yang sedemikian, dibalaslah bahwasanya amal perbuatan kebaikan istri pun dihilangkan oleh Allah Ta'ala. Kecuali istri tadi meminta maaf dan mengakui kebaikan-kebaikan suami sebelum-sebelumnya. Tak salah ulun kai tak ucap kai itu piani baik aja selama ini, piani bagus saja dibandingkan laki si anu. Contohnya nih, lalu minta maaf, khilaf ulun tadi emosi pian mau membalasi janda aja. Sampai di situ amal kebaikannya dibulikakan Allah Ta'ala pulang pahalanya. Naam, in kanat ala haqiqatiha fala lauma 'alaiha. Naam, tetapi kayak itu. Kalau ucapan si bini bujur sesuai kenyataan, maka kada salah. Kalau memang sesuai kenyataan nang laki dari awal hari menikah sampai 10 tahun kada pernah berbuat baik. Ibaratnya tuh, anggap ada terjadi naga itu. Memberi duit kada suah, menungkarakan ini itu kada suah, membawa berjalan kada suah, menyanyumi takuring di hadapan bini kada suah. Bini itu berbelanja duit seorang, gawian seorang. Bini seorang mencari duit, bini seorang nang mahalaban. Bini seorang nang manureh, nang laki guring makan, berataan nang bini selama kawin dari awal hari pertama sampai hari itu kayak tuara. Lalu terucap ikamnya kada suah berbuat baik ujian nang bini. Kalau sesuai kenyataan dan ulama, fala lauma 'alaiha, kada apa-apa. Itu taguran ke sana laki. Kalau memang sesuai kenyataan, ikam nih kada suah berbuat baik abahnya makan guring buara, bakulat tilam guring ipian wara. Kenyataannya kayak itu, kada kawa disalahkan bini. Fala lauma 'alaiha, jangan disalahkan.
Sawat ada lelakian yang kayak itu. Hantugin sarik melihat. Hantugin menyumpah bunganya jadi lakian jantung. Talalu benar lakian yang kayak itu. Guring wara nang bini mahalaban. Nang bini manurih. Nang bini menukar ini itu. Nang bini bemasak betetapas seberataan. Nang laki guring wara bekulat tilam gara-gara nang laki wara. Tak lalu kalau ada lakian gitu lah, hantu dia menyumpah, ada laki ini, jadi nang laki ini hantu, raya jadi lakian. Kalau sesuai kenyataan, fala lauma 'alaiha, kada disalahkan bini. Yang amal ibadahnya tahapus tadi, kalau ternyata si suami selama ini ada aja kebaikannya, tiba-tiba dinafikan oleh si istri, ikam kada suami berbuat baik, nah ini masalah. Tapi kalau memang suaminya kada pernah berbuat baik sedikit pun, nah itu kada disalahkan nang bini bocap kayak itu. Wa mathalul mar'ati al-amatu al-qailatu li sayyidiha dzalik. Begitu pula seandainya budak perempuan berucap hal yang senada terhadap majikannya, habis juga pahala budak perempuan tersebut. Kada qalahul Azizi, begitu yang disampaikan Imam Azizi penjelasannya. Rawahu Ibnu Adi wa Ibnu Asakir an Aisyah, diriwayatkan Ibnu Adi dan Ibnu Asakir dari riwayat Siti Aisyah. Wa qala Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhuma. Wa qala Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhuma, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ayyuma imra'atin qalat li zawjiha ma ra'aitu minka khairan qat illa ayasaha Allah ta'ala min rahmatihi yaumil qiyamah. Sayyidina Talha bin Ubaidillah meriwayatkan, Sayyidina Talha bin Ubaidillah berkata, aku mendengar Rasulullah bersabda, ayyuma imra'atin, wanita manapun atau istri manapun, qalat li zawjiha, berkata pada suaminya, ma ra'aitu minka khairan qat, aku tidak pernah melihat kebaikan darimu sedikit pun, illa ayasahallahu ta'ala min rahmatihi yaumal qiyamah, mengecualikan Allah akan jadikan istri tersebut hari kiamat putus asa dari kasih sayang Allah. Artinya hari kiamat istri tersebut tidak akan meraih rahmat dan kasih sayang Allah. Putus asa untuk mencari rahmat Allah. Na'udzubillah min dzalik. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa min ghairi ma ba'sin bi ziyarati mali ta'kid ay min ghairi shiddati hajati ila dzalik, wallahu a'lam. Kita lanjutkan insyaallah pertemuan selanjutnya.